Halo guys, kali ini Mimin mau kasih tahu kalian sama produk baru dari Rexus, yaitu Ayaka Series. Ayaka Series ini terdiri dari mousepad dan keyboard full size dengan tombol berjumlah 104 tombol guys. Keyboard Ayaka ini bisa disebut juga sebagai DeckSmart karena dimensi yang cukup panjang sehingga bisa mengcover keyboard dan mouse dalam satu wadah. Keyboard dengan konektivitas kabel USB. Switch keyboard ini dapat dilepas pasang dan bisa dipasang dengan switch lainnya karena keyboard ini bersifat removable. Dengan warna yang disajikan mampu membuat setup kalian menjadi lebih hidup dengan vibes Japanese. Keyboard yang memiliki 16 mode LED yang dapat diubah nih guys. Keyboard ini memiliki beberapa varian switch nih, yaitu dari switch red, brown, dan switch blue. Ayaka series ini memiliki dua motif Mizunami dan Kutsorobu yang keren banget. Dengan budget 300 ribuan, kalian udah bisa miliki keyboard ini guys. Yuk ready ya di Arena dan Aringo Komputer.